IFM News. IFM News. Sports. Nag-empaken kilagturong manipod Los Angeles Clippers ni James Harden mapan iti Cleveland Cavaliers. Dahito yung team ay kay Nem at team iti agtawan ng talupulok at inem ngay star guard. Kalpasan ngay nala isunay iti Oklahoma City kas number 3 pick overall iti tawan 2009. Agsubli ni Harden iti East manipod West. Agandaten iti muna nga NBA title. Nakompleton iti dili dilayng Martes iti Amerika, Miyerkules iti Pilipinas, no sa Dino acquiren ti 11-time All-Star nga ni Harden kasukat ni guard Darius Garland ken iti second round pick. Ag-average ni Harden iti 25.4 points ita season. Kadaklan na nagsumite iti 34.4 points per game iti tawan 2019-2020 season bayat nga daysuna iti Houston Rockets. Iti kaadana iti Cavaliers makapartner ni Harden ni star guard Donovan Mitchell. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN.